Aphrangsi nanglitum media atum aphan ta kardom pajirlo. Lapen ke ladak nelitum Phuloni constituency lapen kadokave Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan ta Phuloni constituency hoi pen nanglitum kadokave aphan ta kardom pajirlo. Kardom. Lasi lahenlo, kedamtang tarik 26 MP election damdet pen lapen result pidet pen aphi nelitum Phuloni constituency kadokave APHLC aphan kekroi lapen APHLC along nangkacherap chetodun riso ejang pen danglok kethek keding atum aphan sitame nelitum Phuloni constituency bitung pen kachoro alamthe abang avelang. Lasi pini abangke kevang nangkok alamthe abangke lahenlo, Phuloni constituency arat kadokave APHLC aphan kekroi lapen PS atum keklem kedam lapen ke la women, youth lapen parent body do-an, PS committee do-an aphan tame nelitum pini abangke la nelitum Phuloni abitung ahi hoi pen nanglitum kadokave aphan ta kachoroji pusi pini media athengno vang nangkoklo. Lasi lahenlo nelitum Phuloni constituency a PS abangke long 26 do. La long 26 angbong pen ilitum APHLC kehai abangke long 16 abangke haipondet-lo. Laso angbong pen neli a PS sitame porhi ingtung, Poschim Tarabasa le LP school right wing along sitame ilitum APHLC haipondet-lo, lapen Poschim Tarabasa left wing sitame haipondet-lo, lason thakthaksi Habekro LP school along sitame ilitum haipondet-lo, lason thakthaksi Bisnath Kothar LP school along ta haipondet-lo, Phuloni circle right wing lapen left wing along sitame ilitum haipondet-lo, lapen Klimso along ta haipondet-lo, lapen Thokvam Rongpi LP school along ta haipondet-lo, lapen Tarabasa right wing lapen left wing sitame longni a wing sitame haipondet-lo, lason thakthaksi Langherang LP school along sitame haipondet-lo, lapen Udhorjan right wing along sitame ilitum haipondet-lo, lason thakthaksi Digholpani right wing lapen left wing along sitame ilitum haipon pamelo. Lason thakthaksi Karkok ME school along right wing along sitame ilitum haipondet-lo. Lapen anpar sitame ilitum Howraghat LA keparlo Rongkut Matikola LP school left wing along sitame ilitum si haipondet-lo. La long 16 abangke ilitum Phuloni constituency ang ilitum APHLC si haipon pamelo. Lasi kadokave PS along keklem kedam, kethe keding lapen hadak arpu ke-en kejapon atum an aphan sitame lapen ke women youth atum an aphan sitame nelitum Phuloni constituency abitung pen choro rappetpo. Lasi nanglitum aphan chorolo, keklem kedam kachepaduk thek apot. Ansose nanglitum aphan non kevangji arni sitame, arnam sitame ansose hirjume padunang. Lasi nelitum puthot nanglitum kadokave Phuloni constituency hoi aphan kachiningri abangke lahenlo, non kevangji arni sitame ilitum APHLC keklem kedam labangso along ke nanglitum ta ning chepoi-e si, ning chepoi-e ra APHLC labangso party along keklem kedam kedo thipji aphan, ning kachethe thipji aphansi nanglitum kadokave aphan ta nelitum Phuloni constituency committee hoi pen nanglitum aphan kero pajirlo. Lapen ke ilitum ahoklo tema non MP election ilitum langdam pulo tangte remdetlo. Remdet puvoiphit sitame ilitum penang an ta constituency Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong constituency 26 angbong pen ilitum long 9 a constituency ke haipondetlo. Lason thakthaksi Dima Hasao sitame long 28 a constituency angbong pen Garampani homosti abangke haladak sitame haipondetlo. Pulo tangte la MP constituency angbong pangrumpet la langdam pulote constituency kep abangke ilitum haipon pamelo. Lasi ladak abangke ilitum munthi dammelo, non kevangji arni MLA election abangke APHLC atumsi haiponpo pu abangke ning chetheponlo. Lasi kadokave aphan sitame nelitum Phuloni abitung pen abangke choro rappetpo nanglitum kadokave aphan ta, la non kevangji arni an sitame APHLC keklem kedam, matangte J I Kathar sir kejapon labangso inglong aso labangso ajakong kedo-an ilitum pangtang nangji lapen Article 244A matangte Autonomous State long nangji pu labangso aparty along, APHLC along kadokave kethe keding riso ejang aklim angphar lapen nimarli atum asong atum an sitame kedo petji aphansi neli kadokave aphan ta choningri ponlo. Lapen ke jasemetpet nelitum Phuloni Constituency Committee aphan tame isi kechoningri abangke lahenlo. Ilitum kedamtang MP election chepaduk, penang an chepaduk pensi penang an PS abangke hai ponlo. Nanglitum kadokave sitame non kevangji arni an sitame Phuloni Constituency a committee abangke ilitum pangtang rak pensi ladak Phuloni Constituency kevangji arni an sitame ilitum chepahai pon nangji pusi nanglitum kadokave aphan choningri ponlo. Lapen ke puthot neli Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan sitame ilitum non kedamtang MP labangso kilik aphai abangke ilitum chelangdam pulotangte aphai bat veklo. Laso kebat kopi pusi bat nangkok ma pulotangte nanglitum kadokave Dima Hasao lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong arat APHLC aphan kekroi lapen keklem kedam a-leaders atum kachepaduk apharman lo. Lapen ke hala ilitum political platform along nangdodundelang pusitame hala kethe keding lapen ke riso ejang atum sitame APHLC aphan vote nangkejokdun, matangte APHLC candidate aphan ilitum aphan labangso phai nangkepabatdun thek apot nanglitum kadokave aphan sitame nelitum Phuloni constituency abutung atum ahoi pen nanglitum kadokave aphan ta kero pajirlo. Lasi non abangke neli kadokave Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao aphan sitame kevangji arni non puthot MLA election vangthulepo, non der bosor pen aphilo pulangte nanglitum aphan sitame nelitum Phuloni constituency ahoi pen abangke ilitum APHLC a-party abangke chepangtang thip nangji lapen dothip nangji pusi kadokave arpu ke-en a-leaders do-an aphan lapen kethe keding riso ejang lapen ingjir marli atum aphan sitame neli ahin, nelitum Phuloni constituency ahoi pen akero pilo. La-an henlo nanglitum kadokave aphan akero abangke kardom.